Nowoczesny szaman. Może pióra, tak jak się widzi szamanów. No bo to się z czasem Bardziej ten indyk szamanowy. też zmieniało na Jukatanie. Wcześniej było też tak ci, co się, którą widzieliśmy, tak kręciliśmy, nie? To wcześniej oni mieli na przykład, wyglądali jak ptaki, mieli pióra, ale później przez lata historia została po części zapomniana i potem się okazało już, jak zaczęto się interesować, że oni zmienili stroje w ogóle. Mają jakieś lustereczka, więc no, to się też po części... Pan jest tak odświętnie ubrany dla nas, tak? Podczas ceremonii tutaj szamani na Jukatanie tak są ubrani. Czy taki szaman, czy będzie inny szaman, tak są na biało ubrani. Nie na czarno, na biało. Tak, okej, jest Jak na mszy. Ty zajesz, nie zamykasz.
Jika sasana sama to shani yulu bangkala kama sasana hao. Misuke nana banti yolo misuke tanah kiyokulu malu. Itu yang tu beling kila kaki kaki seletik bani lesin kila wakung kesun tu kan tu koya kan. Terus ke kolok wala kilik kaba si umilen terus ke kolok wala no hakit milen. Di sana ke meste sulo velo santu boya kilik sa iutil. Inkila caci ka kilik tik belo inkila kiki tangga kilik kaba. Di sana ke meste sulo velo sana iutil itu yang tu bela. Kakak wala sanu kola bimesi kakak wala sayu mesi tun. Disana sanu kakak mesti kulo belo santu sanu mesti kalau santu mesti kulo kibani. Ingali oleh tu yang tu bela itu lagi kita kilik kaba san. Itu yang tu bela sana yang tu kila mes kulo bela sesatu sana. Kila na chungo ye kalau tu kita ko santu le ko ben ko ye kalau. Besana yang tu bela itu sauka tinggal tu no kilik santu sanu kikat mata ciante. Sisano to lalo ya kuna ya pila hasi sapisilo. Sasi konto vela lo te shoki mami que me soba tu saben que sabe acá. Kaki anak ko besha na kiko so ito te shanto lo mole te kin katma sa tuma te chilang kaba. Yung bote tu chalak le, kikilang yung kate. Teraz jak Państwo chcą,